RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 43 ciq kèní 45 ciq høq tashì nø nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Wervt angmaq shvngbe nø vháng vtv̄ng gvray jórnònggùn svng dádv̀ng wae. Yesuí wa bǿà we bv̀nrì svng vsvng rì dvdáshì dvgvp angí angkoqcv́nrì svng ngàí shø̀nò kà yalòng namaq vnà taq shvlá dv̀ng wa ètánøng. Vsvng angcè pè nø vsvng wūr taq shvtlv́m tvlē bǿòe a lòe. Iwe yalòng nø angmaq kèní vmáshaq í rvtnø mvcíng mvrá lò. Angmaqí mvcíngò ínìgø rá wekà lvjø̄m nø røt mvkvmò wae. Mòngkà ètánøng we vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà, oqà, oqà.